Welcome to Malvern Books, everyone. Thank you so much for coming out on this rainy afternoon. We're super excited to be celebrating the launch of Dylan Krieger's new poetry collection. And we're going to start off the evening with Debangana. Debangana Banerjee was born and raised in Santiniketan, West Bengal, India, and lived there until she came to Baton Rouge in 2006. She received her second Master of Fine Arts in printmaking from Louisiana State University in August 2010. There she worked with poet Vincent Cellucci, who wrote An Easy Place to Die and edited Fuck Poems, an exceptional anthology. Comeback River, a bilingual Bengali-English translation, is a chapbook collaboration of the two available from Finishing Line Press. They are working on completing a full-length book of translations this summer and will be reading some of their new work. I'm not allowed to hold the poems. Tell them the reason then. Well, it was my responsibility to print them and bring them. I failed in this endeavor. But Debangana had my back. But that's the normal thing for us. It's true. Wait, you're holding it. I get to now. Well, thank you so much for the invitation. Thanks to Cynthia and Vincent. Yeah, and Malvern and everyone for coming. Yeah, exactly. Thank you all. প্রিয় ব্যাটন রুশ, প্রিয় ব্যাটন রুশ, তুমি বলেছিলে তুমিও আমার দেশ। তারপর থেকে আলগা ও শক্ত হাতে ছুঁয়ে রেখেছিল আমার 10 আঙুল তোমার বন্দরে সেই মানুষগুলো ভালোবাসবে বলে। Dear Baton Rouge, you claimed you were my country. People of your port proceeded to console me. Spread my fingers, 10 stakes you hold in your soil. মিস ফিলিস, আপনাকে আমি এখনো ইমেল করি। কেমন আছেন? সে তো কথার কথা। আমি বলি, আপনি বেঁচে আছেন তো? উপস্থিতির নীরব প্রতীক্ষা। এও তো একরকম আপনার শেষ বেলায় পাশে বসা। Miss Phyllis, I still email you. How are you? Only words, for the sake of saying, are you still alive? Longing silently to see your reply. In this way, I am sitting beside your desk. র্যান্ডি, তোর কথা ঘুরে ফিরে। তুই অনলাইন যাক, ওই তো সবুজ আলো। উপস্থিতির নীরব নিরীক্ষণ। এও তো একরকম বেহিসাবি তোকে আগলে থাকা। Randy, often I recall, are you online? Great green light, I see your indication. Silently I stare at your circle. In this way, your craziness is contained. আজ বায়ু বাড়ে কবিতারা, নির্দ্বিধায় যাবই লেখা। প্রাণ ভরে গন্ধ শোকা দুপুরের চিঠি প্রদর্শনী। প্যারিস লাইব্রেরি, আমি তোমায় জানাইনি, আমার আর ঠিকানাই নেই সেখানে। উপস্থিতির নীরব উপভোগ। এও তো একরকম তোমার রোজ নামটা ছুঁয়ে চলা। Today, I received an invite for a reading at the Bayou Bar. Immediately I am going, cherishing an announcement at noon. The parish library mailed their next exhibition. I never divulged. I don't live there anymore. Appreciate your silent apparitions. In this way, I acquire all your activity. প্রিয় ব্যাটন রুশ, শুধু ওক, বন্দর, সাথে বৃষ্টি নয়, তোমার সেই মানুষজন, আমি তাদের আলিঙ্গন করি। তুমি হয়তো জানো না, আমার নীরব আলিঙ্গন তোমার পথে, গলিতে। Dear Baton Rouge, perhaps you are ignorant. Not the oak, port, nor humidity. Your people conjoined our cultures in the alleys of my silent intimacy. প্রিয় ব্যাটন রুশ, তুমি বলেছিলে ওখানেই আমার বাড়ি। তারপর থেকে তোমার আমার সহবাস 5টা বছর। সেই বাড়ি আমি আলিঙ্গন করি নীরবে। Dear Baton Rouge, you claim to construct home lasting more than our 5 years long. Let's silently stay together. শান্তিনিকেতনে এখন বর্ষার সন্ধ্যা, তোমার ঘোর হলো বলে। এই জানলাম আমার 5 বছরের সংসার, সেই ঘর ভেঙে গেছে গতকাল পার্কিং এরিয়া বাড়াতে। আমার 5 বছরের ঘর ছড়িয়ে গেছে তোমার সমস্ত ধুলিকণা। During another Santiniketan evening monsoon,
I just heard the news from my family of 5 years. Our dormitory was demolished yesterday, paving the way for more parking. The debris of my residence accumulates. প্রিয় ব্যাটন রুশ, আমার আজও তোমার মধ্যে বাড়ি, মস্ত এক বাড়ি। সেই বাড়ি আমি আলিঙ্গন করি। তুমি হয়তো জানো না, আমার নীরব আলিঙ্গন তোমার পথে গলিতে। Dear Baton Rouge, I still reside inside you, in a river fortress, fortifying my interest. You are lost in the alleys of my silent intimacy. I think home is a subject that Debangana and I really connect for, maybe hunting for a home, which is the title of this poem. I couldn't spare a corner or find one for myself sometimes. Kitten, you have tiny needs, a cozy spot, shelter, makes you purr. But my comfort only begins from there. I ask for more. I'm sorry, seeing you shivering in the cold. Why did I deny you a roof? You can't reside in your memories, and the future is of no mind. All you want is a spot for shelter to purr. When all my corners scatter away from me, all my loves go astray. Kitten, don't seek shelter in me. I've yet to find my roofing, my footing. Consider the cold night a roof, the muddy puddle your pillow, and the rain a lullaby putting you to bed. Raid the garbage for food. Go on, roam. The world is your playroom. Please forgive me, kitten. I failed to give you the barest of necessities. I can't show you that I own no ceiling, only past memories I can tell before the future consumes my mind. Your bliss, the chase of butterflies over the bushes, or rolling on the grass with the tomcat. That slapped you yesterday. How I wish I could have that. Kitten, do you see? I am hunting for a home, even more desperate than you, seeking a cozy nook. And this poem was published in the most recent Austin Diversity anthology. So. এটাও আমার মাটি। এই মাটিতে আমার জন্ম নয়। এই মাটিতে নেই আমার প্রথম পা ফেলার উত্তেজনা, প্রথম ধুলোয় ছিটকে পড়া, ভিজে মাটির গন্ধ শোকা। এই মাটিতে আমার প্রথম প্রেম নয়, মৃত্যুর সাক্ষাৎ তাও নয়। কেবল একদিন বয়ে আনা এক মুঠো ঘর খাম খুলে ছড়িয়ে গেছে 9 বছরে। এই মাটিতে গোপনে, এই মাটিতে মুগ্ধতা, নিত্য মোহ, তুমি, তোমার প্রতি, তোমারও, ওইটুকুই যা আমার, ওই আমার মাটি। এই মাটিতে প্রথমবার এঁকেছি ছোট্ট দুপায়ে ধুলো ওড়ানোর উত্তেজনা, সে ধুলো করেছি একখানা নতুন খামা। This land is mine too. I was not born on this soil. This dirt did not witness the mirth of my first steps, my first dusty tumble, the first time I inhaled the fragrance of mud. This land never noticed when I first fell in love, my first sense of loss, the first vision of death. No, not even that. Although once in this land, the handful of home I packed with me stealthily sprinkled out of the envelope over the last 9 years. Every day in this land you allure me towards you, and you, that is my belonging. That is my land. For the first time in this land, I drafted 2 petite feet kicking up the earth. I poured inside a new envelope. Drawing stories with Iraboti. Iraboti is the name of my daughter. Where is she? Drawing stories with Iraboti. The little river proudly scribbles, shouts, "Ma, there is little time left before dark in the park." This eve of memory shows my mother the same. When the darkness peeps, reminds us of our mothers, demands to return home before the street lights call.
I fill the pockets of her portrait with my mother. Draw the dim dark road, a faint waving hand. Tell stories to the little river. How much she understands, I don't know. On a new piece of paper, she repeats, scribbles, shouts, Ma? For you, I kept that paper to illustrate the story of your homecoming. Here, you can reveal all. Tell mother before evening comes down completely. We gather our papers and colors, come back home hand in hand. This penultimate poem is titled Midnight Revealed the Words I Reserved for You. আমার দুই হাত ভরা জল তাতে তারাদের টলটলে ছবি ভোর হয়ে আসছে একটা পরিচিত সুর কে বাজালো সারা রাত অন্য প্রান্তে কে বাজালো জেগে রইল কার দুই হাত It is dawn almost, ripples the reflection of stars on water, who hands me this familiar lament elsewhere, awake trembling the midnight attune. কাকে খুঁজতে পথ হারাই কোনোদিন জিজ্ঞেস করিনি দুজন হারালে দেখা হয় কিনা কখনো ভালোবাসা হাঁটছে আমার আড়ালে আড়ালে কোনোদিন জিজ্ঞেস করিনি হারিয়েই তো গেছি আড়ালে হাঁটলি কেন Are you who I found to lose my way? I skipped past the ask, two travelers lost inside the remains of shrinking shadows, when the borders of love already disguised. সব তৃষ্ণা মেটাতে গেলে পাছে মাতাল হয়ে পড়ি নদীর পাড়ে একা একা বসে কাঁদি যেমন মাতালরা কেঁদে থাকে পাছে শুকিয়ে যায় নদী তবু তৃষ্ণা না মেটে তৃষ্ণা যত ঘন তত ঘন হয়ে আসে সত্যি কথার মিছিল Lest I become drunk, quenching my thirst, cries alone on the riverbank like drunks, parched by our intensity, lest the river dries, truth unquenched. এত তীব্র হৃদস্পন্দন ছোট্ট পাখিও অবাক সে তীব্রতা ওঠানামা করছে তোমার সুরে কে তুমি কোনো অসমাপ্ত ছবি কোন ঘন রঙের অপেক্ষায় Palpitations of my heart startle even the hummingbird, undulating in your thrumming tunes. Who are you? An unfinished canvas awaiting a final gesture. চোখ খুলে তৃপ্তি আসেনি আজ কাজল লেপেছে শুধু এলোমেলো গড়িয়েছে কেবল দিন অপেক্ষায় কয়েকটা পংক্তির কি বুক জোড়া আসক্তি তুমি জানো না আমি কি জানতাম Dissatisfaction drips out my eyes ever since they opened. Kajal smudges ajar the day, disheveled craving the fix of your few lines. Unbeknownst to me, unsunk in ignorance, carelessly withheld. বৃষ্টি আষাঢ়ই ছিল তুমি না এলে থমকে যাওয়া বাতাসে কোনো শব্দ নেই লিখতে বসার তাগিদ নেই চুমুকে উষ্ণতা নেই এখনি দিন শেষের উপায় নেই কেবল ঘন মেঘ জড়ো হয়েছে মাঝখানে Rain's coming, even if you're not. Still as this air devoid of the desire to write, missing each singing sip cannot abridge the day, you delay with darkness clouds impart. শেষ সোনা রোদ বিন্দু বিন্দু জল জমেছে কপালে মুছে দিল কতবার আমার থমকে যাওয়া চোখ ওকের আলো ছায়া ঘুরপাক খাচ্ছে আমাদের আর দ্রুত সরে যাচ্ছে রোদ সূর্যাস্তের প্রান্তে আর কি বলে ছুঁই তোমায় আর কি বলে ছুঁই Sunset sweat swaddles your forehead, transfixed my eyes urge me to pat away, the profuse vanishing from excuse, what's dusk's shadows and I banished from touch. এই বন্যায় ভরেছে সেই গর্ত ভেসে আসা গুড়িতে ঢেকেছে মুখ একটা রকিং চেয়ার কি জানি কোথা থেকে ওই পারে অপেক্ষায় একটু সামনে পার হয়ে ক্ষতের চিহ্ন ধুয়ে নিয়ে বসে ওইখানে What was once your crater now overflows, full by this flood's rapids lull trees down, a rocking chair awaits on the other side. Carefully across, you will sit and rinse your wounds. যেটুকু রয়ে গেল তাকে থাকতে দাও
নতুন ঘরে ওকে মানাবে না। একদিন যে হিল্লোল মনে এখন নিশ্চুপ, কেবল বুকের মধ্যে মোচড় দিলে বুঝি আছে ওইখানে। Let what remains stay. It will not thrive in a new home. Thrills sheltered by the silence of once, exactly where the wrenching held, here. আরো একভাবে শান্তি খোঁজা যায় আজ, তোমার বুকে মাথা রেখে ভরাট নিঃশ্বাস নিলে। ঝিঝির শব্দ মাপছে অন্ধকার, ধরে রাখা জল পাতা ছুঁয়ে আমার গালে, গাল ছুঁয়ে তোমার আঙুলের ফাঁকে, আমার আঙুল তোমার ঠোঁটে। বলো না, আমি শুনতে পাচ্ছি। Let's find peace another way tonight. We breathe in unison, my head on your chest. Crickets, chirps, seep over darkness. Dripping leaf-ladled water on my cheek trickles between your fingers until my fingers find your lips to say, "Don't spill it. I hear already." There's the last one. We drove across this crossing today. Yesterday. I thought about this. Lost River, Old River. হারানো নদী, পুরনো নদী, কত নদী তো পার হলো একে একে, অপরিচিত তবু বারবার মনে পড়ে। নদীর নাম হারানো নদী, পুরনো নদী, মনে রাখার মতো কোনো স্রোত নয়, কেবল নামটা। Many rivers crossed me one by one. The little known one that runs in my mind is named Lost River, Old River. Nothing in its current stands out except the name. সত্যি তো, হারিয়েই যায় পুরনো হলে হয়তো বা, হারিয়ে গেলে পুরনো কত হলো তার হিসেব কে রাখে? Such truth. Often one gets lost when one is old. Who counts how old once one is lost? আমার নদীর জলে এখন দূরত্বের ছায়া, ঘিরে ধরেছে যেন নদীর নাম দূরত্ব। দূরত্ব পারে হারিয়ে দিতে, পুরনো হবে কবে? দূরত্ব ডাকে পুরনো কেউ, হারাবে নদী কোথায়? Since distance's shadow falls over my river, captures it as if its name is distance, distance compels loss. But will my river get old? When distance aids age, where will my river get lost? হারানো নদী পুরনো নদীকে আমার প্রায় মনে পড়ে, আর ভাবি কেন হারায় না আমার নদী সমস্ত শিকড় ছিঁড়ে? একেবারে পুরনো হয়ে শুকোয় না কেন আমার চোখে? রোজ হারানো থেকে মুক্তি পেতাম আমরা দুজনেই। I often recollect Lost River, Old River. I wonder why my river doesn't rip its roots loose. Why doesn't it get old, wrinkle and dry in my eyes, free us from our routine of losing each other? দূরত্ব পারে, এখন দূরত্বই ভরসা। আসলে কোনো কোনো নদী আসেই রোজ হারাবে বলে। I can only depend on distance. Some rivers come to get lost every day.